Thawngpang chung ka lut ko hna lai i cheukhat nih Falam an lakmi cu na lungfak tuk ee, naa lawm lo maw? Tim tete ca ka kuami nan um. Cun Falam lak kong he pehtlai in The Chinland Information page ah lawmpinak ca ka ṭialmi kong he pehtlai in comment tete ka rel tikah Falam na do ee Baingia tim tete a tam. Cu lawng si loin CB le a ṭangṭi phu AA nih Falam an lak an lak cangka tein Chinland Council a soiselmi le Chinland Council ralkap Zomtai phun i bia chim tete tampi nan um. Thil sining ka van langhter tuah la cu ti. David Lian Li cu chim hlah aw. Li chim ding zeihmanh um lo. Kei cu ka theimi thil le thawngpang ṭha te ka lakmi pawl kha ka chim i ka phuan tawn. Zeitluk nang ka do zongah thil sining cu sining ka langhter lai i ka phuan peng lai. Thil thup ding zeihmanh a um lo. A sining tein ka langhter ko lai. Okay. Falam an lak cang timi cu official tein keimah The Chinland Information zong in ka confirm cang i a ṭha. Falam a la tu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Nain Falam kha Chinnet le Salai Peter Thang lakmi bantukin Chinnet nih kha post i Salai Peter Thang le Chinnet nih nan lakmi si lo timi kha chim ka van duh. Chin ralkap Chin ralkap tim cu CB ralkap hna nih an lakmi si. Mipi nan dirkamh hna i nan bawmh hna ruangah nunnak tampi pek in le hliamhma tampi tuar i CB le ṭangṭi phu hna nih official tein Falam cu an lak cang timi kha thawngpang kan theih. Cheukhat Falam an lak ruangah kanmah ruang an lak, kanmah nih kan dirkamh hna le kan ṭan hna ruang an lak ti phun i bia chim tete tampi nan um. Nanmah nih nan laktermi hna si lo. Ralkap nih an do i mipi tangka thawh mi hriamnam cawknak in an lak mi si ti ning kha chim ka van duh i li na chim ah ka tim le thuphan ah ka tim paoh cu nan duh le nan duh ning kha ruat te ko law ka cu nanmah bia chimmi ruangah khan ka zei kha hi puai hlei lo i thil sining kha sin ding ka langhter ko lai i Falam cu official te an lak cang timi cu tuzan ah van chim ka duh i Falam an lak hlan ah Falam ah sac ralhrang an dih rih lo, an um rih timi kha The Chinland Information page ah ca ka rak ṭial. Mah ca ka ṭialmi kha cheukhat nih Falam kan lak cang tiin civilian official tein cathanh an chuak an ti la maw? Hruaitu hna nih an langhter hnu ah a ka domi tete nan um. An lak hlan cu an lak lo ka ti ko, atu ah cun an lak cang, an lak cang ko. E, zei paoh kha siseh law tu law seh cu Falam cu an lak phat. Timi kha chim ka van duh i Falam a latu Chin Brotherhood le Ṭangṭi Phawi le Chin Brotherhood training a petu ṭingṭang kaitertu CB Chin Brotherhood training kaitertu le ṭingṭang petu AA zong ka fak ngai hna i upatnak cu ka pek ngai hna. Nain Chin ralkap ahcun ka cohlan hna lo i AA pawl Chinram ah um ding ah cu ka cohlan fawn hna lo. A ruang cu piatpiat tatta in ka chim lai tuzaan ah. Ka chim lai i CC le an si ah CB le an si ah mah biatak ka chim ruangah hin nang ka do i nang ka fut sile a puai ka ti fut lo. Biadik kha ka phuan ko lai i share zong tampi ra tuang law ra hngal cio hna seh. Falam an lak a ṭha. Atu CB ca operation a tangmi cu Tidim si. Tidim operation a van dih bak in AA nih CB hmang atu tiang si. CB hmang in Chinram ah power lak ai tim lai. Atu hmanh ah lak cang. Palewa lei, Mindat lei, Kanpalet lei, Matupi lei, Mara ram AA nih ralkap thazaang CB hmang in ṭhawnter aa tim. AA thazaang peknak le AA comment peknak in CB cheukhat nih mipi hramhram in an tlaih hna i ralkap ah lutter ding an ti cuahmah i an au cuahmah hna lio a si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Falam lak hi a ṭha tuk, zakhat ah zakhat a ṭha. Nain AA he an ṭangṭi chung cu CB le AA an ṭangṭi chung cu CC le CB plus AA karlak ah buainak hi a di kho lai lo timi kha tuzan ah van chim ka duh. Atu ah Falam ah van lak bak in CB supporter le AA supporter pawl nih nan Thantlang nan Hakha hmanh nan lak kho lo. Zei ruangah dah Kale le Kankaw karlak ah operation nan kalpi? Zei ruangah dah Kale le Kankaw karlak ah kahdohnak nan kalpi? Nan Thantlang le nan Hakha hmanh nan lak kho lo tiah bia a chuak. Kan Thantlang le kan Hakha si lo. Hakha cu Falam telchih in Chin mipi dihlak telchih in Chinram ah capital pakhat kan ngeimi si. CNF ta si lo, CNA ta si lo, Chinland Council ta lawng si lo. Chin mipi kan dihlak capital si. Chim ka van duhmi cu Hakha Nan Hakha va la u, nan Hakha va kap u timi bia he ṭha tein kan ruah ṭhan a hau. Kan Hakha si lo, kan Thantlang si lo. Chin mipi i kan capital khuapi Hakha a si. Falam ta zong si, Tidim ta zong si, Paletwa Mindat Kanpetlet dihlak ta capital a si. Nan Hakha timi bia kha chuak ti hlah seh timi kha tuzan ah chimchih ka van duh. CB nih Falam an lak a ṭha. Pathian thawngin kan lak timi tu kha nan lungthin ah chia u. CC dohnak le CC supporter supporter zuamcawhnak le nisawhnak nan hman ahcun thil dik lo a cang kho ṭhan. Cucaah Falam nan lakmi ah CB nan lakmi ah CC nisawhnak le dohnak ah hmang hlah u timi kha tuzan ah van ca chih ka duhmi hna a si. Le okay, Falam ka cu official tein an lak chung timi the Chinland Information zong nih tuzan ah confirm ka tuah duh e. Khual ka tlawn caah khan tuzan lawng ka van lang kho. A hernak ah ka va kal ta i tuzan ah ka van lang kho i Falam cu an lak cang. CB nan ṭhawng kan lawmpi hna. A tangmi tidim zong rauhlan ah rak kan kap piak law rak kan lak piak u timi kha chim chih ka duh i ca ka chih kan duh hna. E atutan hi CB nih Falam an lak lawng si loin Chinland Council nih sakhan thar an lak ve. Kale le Kale le Kankaw karlak ummi sakhan thar an lak. CC operation hi January thla in kalpi a si i a karlak ah sakhan panga an lak sakhan panga an lak hnu ah drone lei in chambaunak a van um caah khan lalaw se an din. I kahdohnak van kalpi ṭhan i nizan ah Kale Kankaw karlak ah ummi Kayantha timi sac ralhrang Pyisawṭhi le Pyisawṭhi an umnak sac ralhrang thazaang a ṭhawn ngainak hmunpi cu an lak timi kha thawngpang kan theih i atu keimah ka theih ni ahcun CC nih sakhan hi paruk an lak cang i pahnih a tang. E pahnih a tangmi he an si kho tawk an i zum cuahmah lio i kahdohnak an kalpi ṭhan lio a si. Le atutan CC nih Kayanṭha sakhan an lak ṭhanmi le Kale le Kankaw karlak ah sakhan thar an lakmi kong he pehtlai in mipi nama thawng in seh. Chinland Council ralkap nih an si kho tawk tein an doh. Hriamnam ṭha tein nan pek hna ahcun teinak an hmu peng ko lai. Hriamnam nan pek hna lo ahcun teinak an hmu la lo. E chim ka van duhmi cu a tangmi sakhan zongah CC nih An lak khawhnak ding ahcun Chin mipi nan biapi i an herhmi hriamnam kha nan tawlrel piak hna nan pek hna a hau timi kha tuzan ah CCNS khan an lak tharmi kong he pehtlai in chim ka van duhmi a si i keimah ka theih ni ahcun Kale le Kankaw karlak ah hin CC nih an timmi sakhan a tangmi sac ralhrang sakhan hi pahnih hrawng a tang tiah thawngpang ka theih i Mah Kale le Gangaw karlak sakhan an dih ahcun Tamu, Tamu lei khuachung Kale khuachung pi an lut cang lai i kahdohnak fak chinchin cang lai. E atu tan Kale le Gangaw karlak ah CC nih sakhan an lakmi ah CNA Falam media pawl CNA min an tel duh lo. Ṭha tein Falam media khi va check hmanh u. Hriamnam an lakmi an post. CNA min an tel duh lo. KKG le cun Kawlram lei hriamtlai phu BPN DSPF ti si rua ka ti. Mah min pawl kha an ṭial. Chim ka van duhmi cu Chinram Chinland Council he a pehtlaimi CDF operation vialte ah CNA an i tel timi kha fianter ka duh. Atutan Kale le Kankaw karlak operation Kayin-ṭha sakhan Sisina Thar he an lakmi kong he pehtlai in CNA min Falam media cheukhat nih nan thlau. Nan ningzak seh. CNA tel lo ngaingai in khoika hmanh operation a kal lo. CNFA nan fuat ruangah a min phiat le langhter lo phu ning kha um hlah u. Timi kha tuzan ah chim ka van duh i Kale le Kankaw karlak i operation a kalpimi cu hlan i atu tiang Chinland Council ralkap dihlak an si. CDF Thantlang zong na tel lai, CDF Hakha zong na tel i Chinland Council tangah a telmi CC ralkap an tel ngawt dih. A hlei in CNA an tel timi ka chim ka van duh. Hanin hem cutlu mit i siatthe zong fa um. Falam holh ka thei lo. Falam holh ngei zong ka fuam lo. Thil sining kha sining te ka chimmi si. Falam media pawl nih CC operation kong hei pehtlai CNA min nan phiat i nan hlonh. CNA tel lo in Chinram cu operation a kal lo timi ka rak thei u. Chinland Council ralkap cu an dihlak in operation an tuan an kalpi ṭi i operation an tuah ṭi. An sung an sung ṭi i an awn an ong ṭi. Teinak an hmu la teinak an hmu ṭi. CNFA a tel lo ai hei ti phun. CC a tel lo ai ti phun i bia chimmi tete tampi nan um i nan bia rak i ralring u. Chin cun Chinland Council zuamco phun le do phun i um hlah u. A tong a donghnak ah Chinram chung cozah taktak a dir ding le a donghnak ah Chinram ah cozah kan serpi a kan serpiak ding le federal democracy a kan tuahpiak te ding mipi zalon zalennak kan ti la maw zalonnak nuhrin covo a kan serpiak te tu ding cu Chinland Council thotho a si lai i Chinland Council tang a ummi CDF CNA khan si ko lai. Atu lawlaw se cu zeipaoh khi a sining hei kal chung ko seh. A donghnak ah ram hruaitu ding le ram a uktu ding cu CDF CNA unau hna hi an si lai timi kha chim ka van duh. CNFA nan fat ruangah le Chinland Council ralkap CDF CNA nan fat ruang i nan do i a chiatnak nan chim zong a puai kan ti lo. Nan duh tak in do u, chim u, puai lo. Nain teinak a kan phur te ding le Chinram Hriamtlai phu taktak le teinak mipi caah a ser dingmi cu Chinland Council ralkap CNA CDF khan si te ko lai. Timi kha tuzan ah mipi sinah chim ka van duhmi a si. Atu lio ah hriamtlai dang phu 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 dangdang nih sakhan te pawl an lak ruangah le khua pakhat khat an lak ruangah Chinland Council a soiseltu tampi nan um. A hlei in Chinland Council chungah aa telmi hruaitu zong nan i tel. Nan ralkap hna ca rian kan ṭuan nan ti. CDF, CNA ca rian kan ṭuan nan ti Chinland Council ralkap caah. A soiseltu le a do taktaktu nanmah thotho nan si. Hruaitu cheukhat nudok padok thinlung a kengmi kan tam tuk. Kik ah le kik le law lo, lum ah le lum le law lo. Nan ṭanmi kha ṭha tein ṭan ung law, zul nan timi kha ṭha tein zul ko. Nan duh caan ah hriamtlai dang phu dang nih sakhan thar tete an lak cangka tein Chinland Council ralkap mawchiat hei ti, do hei ti. Chinland Council ralkap nih sakhan thar a van lak le hriamnam a van lak sile thi ding hei fak hna. Lalaw se sakhan ti pawl lak lo sile hei soisel. Kan ruahnak hi pa kan si ah nu kan si ah nutling patling thinlung a kengmi kan si lo i lungthin tak in Chin ralkap a dirkam lomi kan si timi zong kha i fiang hna sehla a ṭha ngai tiah ka ruah. Atu lio ah CC ralkap Falam tipa sorry CB nih Falam tipa van lak van ti cangka tein CC ralkap soisel le online chung cahmai ah ṭham len caah CC soiselnak le dohnak lungte a chimmi le phuanmi tampi nan um. Ṭha tein khua ruat u. Nan ṭanmi kha ṭha tein ṭan u law. Nan dirpimi kha ṭha tein dirpi ko. Ducaan ah CC hei ṭan, ducaan ah CB hei ṭan, ducaan ah AA thazaang hei ṭan. Hruaitu hmanh nan lung tiang vaivun ah cu zeitin hme ralkap cu an lung ca rual kho lai i ralkap cu zeitin hme unity timi one command cu an ngei kho lai. Hruaitu pawl nih one command kan kal kho lai bai ngia bai ngia ti kan chim. One command a um kho lo nak ding ah sertu lung a vai lungthin a vai vuan mi cu taktak ahcun CC i hruaitu tampi kan si. A hlei CNF. Kan ralkap hna one comment um hna seh ti kan duh. Pengtlang thinlung keng hna hlah seh. Pengtlang thinlung chia hna seh. One comment um hna seh. CNA kut CNA nih a hruai hna ning in ral do hna seh law kap kalpi hna seh timi online chungah interview kip ah kan chim. Asinain one asinain one comment a um kho lo a um kho lo nak dingah bia a chimtu thotho, bia a chuahpi thotho, mipi sinah phuangtu thotho hi a tak ko ahcun Chinland Council chung i hruaitu tampi nan i tel. Nanmah hmanh nan thinlung a vaivuan ah cu zeiti hme kan ralkap hna cu one comment ah can kal kho lai. One comment cu zeiti hme an ser kho lai. Nangmah le keimah hmanh nih one comment hruaitu hmanh nih keimah cu hruaitu cu ka si lo eh. Hruaitu pawl hmanh nih ralkap ca Fenrai Kawlmi ralkap ca rian ka ṭuan ai timi pawl hmanh nih kan ralkap hna thazaang dar caan ah kan ralbawi pawl a muachiattu one comment a duh cem kan si kan ti ṭung i online chung kip ah kan chim. Asinain Kan ralkap hna thinlung a dartertu le a zawrtertu a tak ko ahcun kanmah hruaitu lila hin dawh kan si cu. Nan kik ah kik le law cang u, nan lum ah lum le law cang u. Kum li si cang kan dothlennak hi. One comment kan duh ti. Kan ralkap hna pengtlang pengtlang lungthin an keng tiin kan chim. Pengtlang lungthin a kengtu taktak hi hruaitu dawh kan si cu. A caan za cang ca ka langhter. Kanmah hruaitu lila nih pengtlang lungthin kan ken i kanmah ralkap kanmah hruaitu lila nih kan ralkap hna kan soisel hna kan doh hna cun a hung ni cim he kan ralkap hna zeitin cum he one comment cang kal kho lai i unity one timi lungthin cang an ngei kho hna. Tampi cu a tak ti ko ahcun kan ralkap hna lung a rualter lotu le kan ralkap hna thazaang duhning i a ṭhawnter kho lotu hna hi hruaitu nan si. A hlei in ram thumnak ummi nan si. Kan ralkap hna palnak a chimtu le kan ralkap hna palnak a hmu pengtu hna tak ko ahcun kan ralkap hna ca rian ka ṭuan ai timi nan si. Kan Chin mipi ca rian ka ṭuan ai timi nan si. Midang an si lo cu. CB an si lo, AA an si lo, ZRA an si lo. Chinland Council tang i kan ralkap ah ṭhawnter lotu le thazaang duhning in a ngeiter lotu hi hruaitu tampi nan a tel. Nan dihlak a si, nan si ka tinak si lo. Ṭha tein van i check ṭhan hmanh u, ka bia nan ngaih ahcun. Kan ralkap hna an thazaang dar caan ah thazaang pek loin a soiseltu hi kan kan hruaitu hna thotho nan si. Kan pawngkam pawl nih sakhan pakhat nih a van lak in CNA, CDF Chinland Council ralkap cu zeihmanh an tuah lo. Zeihmanh la kho lo. An bylaw an thlen a hau. Mah ralbawipa cu ai din a hau. Kan mino pawl nih an hruai hna hau. Kan upa pawl rian an din a hau timi tete. Bia tete a chuahtertu hian tak ko cu hruaitu dawn nan si cu. Nanmah lila nih bia nan awt i nanmah lila nih bia nan hrawh ṭhan. Kei cu kan ralkap hna thazaang dornak ding biachim kaa manh lo. E zei si poah ah kan hruaitu hna, kan pa le kan u le kan hawile hna, a hlei in ram hnihnak le ram thumnak ummi kan mifim le kan cathiam hna, Atu tiangah kum li chung kan dothlennak ṭha te van ruat hmanh u. Kan ralkap hna pengtlang thinlung an ngei ti tu hi nanmah nih dawn nan ngei hmasa cu. Kan ralkap hna an thazaang a dar caan a soiseltu hi mipi hruaitu a si lomi nak in hruaitu dawn nan tam deuh cu. Online chung i fake account hmang in online chung i fake page ser in kan ralkap hna soiseltu le a dotu hi hruaitu dawn nan si ko cu. Li si lo cu kan thei ko cu. Kan hawl fuam lo i kan chim fuam lo kan chim fuam lo ca dawh a si cu. Ram cio phungzai hla dai te khan um news lawng chim. Na ngai fawn ma si la ngai duh hlah na duh le ka pei chin chuak. A hermi bia ka chim. Biadik chim caan ah a phan cang i biadik phuan caan a cu cang. Ka bia chimmi chungah A situ nih khan ka bia nan fuat lai i nan do lai. Mah bantuk lungthin a keng lomi le a si lomi nih cun ka bia nan duh ko lai. A ruang cu nan lungthin kha nan lungthin le nan sining ka chim caah a si. A ka domi cu ka do ko, ka ral ko. A ruang cu biadik a chim ngammi Laimi nan tlawm, online tampi zong. Mipi hmai mipi hmai zong bia chimmi tam tuk kan um online chungah. Mi nih an ka thangchiat sual lai, an ka do sual lai. Ti ruang i fim hlei a cumi kan tam tuk. Ka bia nan fuat i nan biadik nan duh lo ahcun nan duh le chuak ko. Ka bia ngai duh hlah, a puai ka ti lo. Ṭha tein mipi zong The Chinland Information bia ngai tawntu ṭha tein van check hmanh u. Online chung in CNA, CDF, CC ralkap a soiseltu hna le thazaang darter a dartertu an thazaang darter a dar caan ah a soiseltu hna khi mipi nan si lem lo cu. Hruaitu tam deuh dawn si cu. Kan ram ca rianṭuan a rianṭuanmi le fundraising a kawlmi le Kan ralkap hna ca rianṭuantu tampi dawh an si cu. Kei cu kan dothlen ah dihlan chung cu ka dam ko ah ka thi lo i The Chinland Information page a rawk lo sual ahcun thil cu a sining te ka phuan peng ko lai. Joy Thang Lee Page Lee Page Lee Page ka si nain Lee Page ka si ahcun ka mui ka lang ngam la lo ka cu. Kei cu minung ka si. Nudok pa dok ka si lo. Ka mui lang in ṭha tein bia ka chim ngam, bia dik ka chim ngam. Mi hmai zoh a hernak ka zoh. Atu cu mi hmai zoh a caan a si ti lo. A sining tein thil ka chim ka phuanmi si ko. Mah nan duh lo ahcun phuan. Nang ka do zongah a poi ka ti lo. Biadik a ṭanmi nih cun biadik nan ṭan lai i biadik a ṭan lomi cu biadik nan ṭan lai lo kha si ko. Kan ralkap hna soiseltu le thazaang dertertu he a tak ko ahcun hruaitu nan mah lila nan si. Pentlang thinlung a ngeitu Falam a val CB nih an hei lak le CC ralkap cu thi ding nan soisel hna. An mit aunak hmanh nan chiah, an mit aunak hmanh thei lo tiang nan, na soisel hna. Atu ah kayan ṭha kale le kankaw karlak ah a van lak le nan hei fak ṭhan hna. Pa nan si ahcun pa bantuk in um law, nu na si ahcun nu bantuk in um aw. Nu dok pa dok timi cu USP Donald Trump, President Donald Trump hmanh nih a duh lo. Bible zong nih a duh lo. Na kik ahcun kik, na lum ahcun lum law law ti kha si. Eh, ahohmanh private in kan timi hna Pakhat hmanh nan um lo. E thil sining kha a caan a si cang caah ka van phuanmi le ka chimmi si ko caah khan a ka fuami num si le ka fua te ko um law biadik a ṭanmi nih biadik kha dirpi te ko timi kha tuzan ah chim ka van duh i Falam lak kong ah siseh cun CC nih atu sakhan thar an lakmi kong he pehtlai in mipi nan caṭial le nan ca post mi le nan Facebook timeline tete ka zoh tikah Ka seichia ngaimi le ka uar ngaimi minung zong nan sining tam ngai nan langhter timi kha tuzan ah van langhter chih ka duhmi le mipi sinah phuan chih ka van duhmi a si. Okay. Kale le Kankaw karlak he atu ah sakhan hi pahnih hrawng tang i keimah ka theih ni ahcun CC nih pahnih zong a rauhhlan an lak ṭheo te lai ti ka ruah. Atu tan an lakmi kha Pisawṭhi SSU ralhrang tampi thazaang umnak le an cak ngainak hmunhma pi se mah zawn an lak cang ah ka cu a dang pahnih ka cu fuai te an lak cang lai ti ka ruah i hriamnam hna tlamtliang ngeimi pi nan dirpi ko hna ahcun a rauhhlan an lak ko lai tiah ka ruah i. Okay, si ahcun CC operation le he pehtlai in cun mah vial kha siseh law Zatare le CC karlak ah an dirhmun zeidah law ti ahcun April nihra zanglei nazi panga in 12 tiang kahdohnak a um ṭhan. ZRA le CC karlak ah kahdohnak April nihra zan ah zanglei nazi panga in zan 12 tiang kahdohnak um ṭhan i atu lalo se cu an dai. ACC le ZRA kahdohnak hin a van fak ṭhan te lai ti ka ruah i ZRA pawl nih CC ralkap an umnak hmunhma an va kal ṭhan kan ti la maw? Laitui Laitui ah kahdohnak kam hnih karlak um ṭhan i thi le hliam kongah CC lei an him dih. ZRA lei hin fiang tein thawngpang ka thei rih lo. E kam hnih karlak kahdohnak kha CC le ZRA karlak ah tu tuthla April ni hra zan nazi panga in 12 tiang kahdohnak um ṭhan timi kha tuzan ah mipi sinah chimchih le van phuan ṭhan ka duhmi a si i CC le ZRA kahdohnak hi pehzul a si ṭheo lai ti ka ruah. ZRA nih caan ṭha i lak in atu lio ah CC operation hmun dang ah um caah lak an i tim nain an i tim bantuk ZRA nih an la kho rih lo i an kut ah an chia kho lo. CC cu a taktak ko ahcun a za tiin Chinland Council ralkap nih hmai a fawn i Kahdohnak kalpi ahcun hriamnam an ngei ko ahcun khoika hmun hmanh lak kho lomi an ngei lo. Thantlang lak kho lo, a lak kho lonak cu hriamnam si ko. Ṭei innpi bo an, an bo kho ve lo. Hriamnam ngei lo caah kha si. Hi zei si poah ah kan ralkap hna dirkam hna usih law support rih ko hna usih timi kha tutan ah chimchih ka van duhmi a si i ZRA le CC karlak kahdohnak zong hi rauhhlan ah pehzulh an si ṭhan ṭheo te lai ti kha chim ka va duh. Okay, a pathumnak kan kal hna lai. Zeidah si ti ahcun CB le AA karlak pehzulh in rian kan ṭuanṭi lai timi thawngpang a thar in CB lei nih mipi sinah thawngthanhnak an tuah. Ka rak chim cang bantuk in khan Chinland Council ralkap le CB kan lakah Mizoram, Zoram hruainak in remdaihnak an rak ser. Mipi nih biahalnak kan sinah nan rak tuah. Cun Vauruang ah siseh, GTRO ah siseh, Chinlone media ah siseh, hmunkip kakip kan pa le mifim an timi pawl biahalnak an tuah ve hna. An bia chimmi le ka bia chimmi ai dang. Kan pa le pawl nan chim ning in cun CC nih policy a chia i CB nih an policy an chia ve i keimah timi ṭhutden an chia ahcun kam hnik ka lak fuai tiang remdaihnak um lai timi kha kan pa le mifim tampi nih bia an hal hna i an lemi hna kha si. Nain keimah The Chinland Information live chung bia ka chim tikah a ka halmi tete an um ve i CB le CC tonbiaruahnak hi zeitindah na hmu ning si tim nang ka hal. Kei nih ka lehmi hna cu policy an va chia zongah council thar kan dir lan ti zongah CB nih AA an kaltak lo i AA he pehtlaih ah an cha lo ahcun CC le CB karlak ah rianṭuanṭi timi cu a fawi la lo ka rak ti cang. Cu ve bantuk ah tutan ah atutan Falam ah van di bak in CB nih zei zei cathanh dah an chuah i zei bantuk dah mipi sinah thawng kan thanh ti ahcun Rakhan AA Damia Chin Damia pawl he rian kan ṭuanṭi lai i kan i timmi kan phan hlan lo. Till we reach the goal na ti ko la cu kan i timmi hmunhma kan phan hlan lo tiang cu rian kan ṭuanṭi lai i kan kalṭi lai tim kha CBLA nih mipi sinah thawngthanhnak an tuah. A pheng ah AA a um kan ti cang hna. Cu ve bantukin AA le CB an pehtlaih chung paoh cu CC le CB karlak ah hin remdaihnak ngaingai a chuak kho la lo. Minung tampi nih a chungah thil na thei lo i bai ka timi tete nan um. Nan theimi, nan theimi hlei ka thei lo ka cu. AA nih ka rak chim cang bantukin 2024 kum thawk in ka rak chim cang bantukin Chin Brotherhood hmang in Rakhan AA nih India he pehtlaihnak ser in Rakhan ram rumter a timh i Rakhan ram ca a herhmi India ram in Palewa le lam in thilri lak le India he pehtlaihnak ngeih a tim timi kha Rakhan AA kong he pehtlai in ka rak chim cang. Mah ka chimmi kha tutiang ah a kal. Mah ka chim ruangah hin CB le CC remdaihnak um hlah seh ti ka duhnak a si lo. I rem hna seh ti cu ka duh tuk. Asinain an karlak ah an pheng ah Rakhan AA an um chung paoh cu CC le CB karlak remdaihnak a fawi la lo. A taktak ko ahcun CB nih hin Pathian nakin Rakhan AA na bochan deuh. A taktak ko ahcun Rakhan rak Rakhan Pathian nakin Rakhan AA thazaang ṭhawnnak hin CB nih an an hngalchan deuh i an bochan deuhmi a si. Atu tiang ah va zoh law nizan tini ah CB nih AA kum 60 le sorry kum ruk si rua tin ka theih ka pal maw? Uh, a tlinnak lawmpinak ca cathanh an chuahmi le an ṭialmi kha van zoh hmanh u. CB ṭingṭan a kan petu, training a kan petu, meithal hriamnam kan herhmi a kan petu, Rakhan A he pehzulh in rian kan ṭuanṭi lai. Kan cungah ṭhatnak nan tuahmi le kan caah thil ṭha nan tuahmi pehzul in kan dawi lai i nanmah he rian kan ṭuanṭi lai timi kha CB lei nih cathanh an chuahmi a lang chih. Zeidah chim ka van duh? AA le CB karlak pehtlaihnak hi a cat lo chung cu CNC Chin National Council timi hi sullam a ngei la lo i Kei cu verhlei bia chim ka thiam ve lo le mu. Mah ka chim ruangah CC lei sisa CB lei si hna seh nang ka do sile nang ka ral seh nang ka fuat sile puai ka ti fawn lo thil sining ka sin te ka langhter mi si ko e. AA le CB an i pehtlaih chung cu CC le CB karlak ah raldo ṭi hei ti le Chinram ah federal democracy ser ṭi timi cu a fawi la lo. Rakhan AA Chinram chungah a kir a hau i Chinram chungah a kir kha ca hei um rih ko seh CB he pehtlaihnak a cat hlan chung cu an ṭuan ṭi lai. An kal ṭi lai. Cun CB le CC karlak, eh, sorry, CB le A karlak sacho zong ṭha tein an ngeimi kan langhter cang mipi sinah. Ek cun uh, kan pa le tampi zong mipi hnangamnak menmen dingah online chung bia vel hlei rak kan chim piak hlah. Kan mipi CC le CB cu foi tein a ton kho ko lai bai ngia tim tete bia a tam. Kan mipi thil a thei lomi le a hngal lomi tarnu tarpa nih an zum i Nan chim bantukin thil a kal lo tikah Chinland Council supporter tampi an zor. Tangka thawh duhnak lungthin an ngei ti lo. Pathian a kan dirpi lai i Chinland Council nih Min Aung Hlaing kan tei tikah cu teinak kan hmu te ko lai. Thlacam rak kan bawm u, kan thazaang ṭhawng ko seh ti tu kha mipi sinah chim ko hna usih. CB le CC kan i fonh lai. Kan kal ṭi lai, ral kan do ṭi lai. Chinram ah federal democracy kan ser ṭi lai tiin kan mipi lungthawnnak menmen le lungnuamnak menmen in bia chim ti hlah usih. A pheng ah Rakhan A a um i Rakhan A a um caah hin fawi tein AA le CC, CB an i ṭhen lo i pehtlaihnak an ṭha lo ahcun Zeitin hma remdaihnak hi lawlaw a um kho la lo timi tu khi chim hna usih law zei si poah Chinram chung kan ral kan tei khawhnak ding ca tu ah hin thla zong cam hna usih law ṭangṭi hna usih law thazaang chuahṭi hna usih timi tu khi kan mipi sinah chim hna usih. Velhlei in kan mipi hleng hna la usih law velhlei in kan mipi sinah thawngthanh ti hna la usih timi kha tuzan ah chimchih ka van duhmi a si. Mifim tampi velhlei bia kan uar tuk. Cathiam tampi, catang tampi ngeimi, PhD a dihmi, master a dihmi, politics lei thil a ti kho ngaimi pawl. CB le CC rem hna la seh tinak si lo. Thil hi a sining tein chim ah hin kan mipi zong an lungdong la lo. Ah, atu tiang kan tei kho lo. A ruang cu hriamnam kan dei lo. Aw si lo le kan herh thil a kal lo caah kan ruan i thil a kal lo caah tu tiang cu kan tei kho lo he. Kan ṭanṭi a hau. Kan ral kan tei a hau timi tu khi thazaang pe hna usih. Amah hna cu tin kan ti hna cu a di ko lai. Ti pawl kan chim kan vei mi nih kan mipi thazaang a zorter i a caan a phak tikah Online chung kan chim bantuk le kan mipi sinah bia kan chim bantuk thil a can lo tikah a caan a phak hnu i kan mipi nih ziah a chim bantuk thil a kal ṭung lo, a kal hlen ṭung timi lungthin a ngei i cheukhat tampi cu tangka thaw cu an fuam ti lo. Dothlennak tel a fuam lomi tampi an um. Zei ruangah? Kan ralkap hna an ṭhawn lo caah si lo cu. Kan biachim a tak a tlin lo caah le kan biachim a tak in thil a kal lo caah kan mipi lungthin a zor i a kan de ko hin te a kan hlen ko te timi lungthin an thinlung chaw um caah CB supporter CC supporter tampi an lungthin a zor an tlaknak hin si. Cucaah a tangmi kum ah hin cun a tangmi caan ah hin cun bia dik he ṭha tein chim hna usih law piatpiat tatta i mipi sinah bia phuang hna usih timi zong ka chim chih ka van duh. Kaa buai lo dam thupi nan ningzak lo maw? AA he i fon ding duh in pei nan hei chawn hna le an ra duh lo kha i ruat u. Nan i kom duh tuk ve ko buin nan hawi sawi lengmang kan zaangfak. Zeitik hmanh ah Rakhan AA raldo ṭi dingin CC nih a sawm bal lo. Ka bual lo dam thupi na Facebook min zong ca thu sa ngai le mu. Rakhan AA he raldo ṭi ding zeiti hmanh sisi na som bal lo. Rakhan AA he Chinram ah Federal Democracy ser ṭi dingah CC nih zeitik hmanh ah AA a som bal lo. CC nih AA a som ṭimi cu tlangcung hriamtlai nih kanmah le kanmah i kap lo le i do lo in buainak ser lo in Min Aung Hlaing kan do lai. Pakhatnak. Pahnihnak, nan ram a si lomi ah meithal puak hlah law kahdohnak kalpi hlah u. Kan mipi harnak pe hlah u. Cabuai cu ṭha tein biaruahnak kan ngei la timi kha an sawmmi hna a si. Khakha calehnak le bialehnak an tuah lomi si. Chinland Council ralkap nih Federal Democracy Chinram chuah serṭi ding le Chinram sersiamṭi ding ah AA an sawm lo. Na thei palh. Nan hmumi le nan ruahnak kha ai dang ca a si. Chinram ah Federal Democracy ser ding ah le AA Chinram ah um ding ah CC ralkap nih zeitik hmanh ah raldo a cham bal lo. Timi kha cun ah kan leh khom siseh law. Ok, ka khualtlawnnak ka tlun ka si a cei zong ka cei pah thazan tu ah. Tam deuh in chim kho kan i zuam te lai i. Ka buai lo dam thupi i phone ding in phone kan chawn lengmang ko. Natein a kan lat duh lo ti bantuk in US in a van than ko kha. A thantu a hong dah si. I phone ding in ral hmunkhat ah federal Chinram ah federal democracy serṭi ding in AA kan sawm ah ti lo. Ka thei tuk. Ṭha tein bia kha va ngai ṭhan te law kan pu le pa bia chimmi kha na thei lai. Ka bu lo dam thupi. A si ahcun ziah CB pawl sinah meithal pe ti hlah un tiah an cu. Rakhan AA sinah CC nih zeitik hmanh ah meithal pe ti hlah un timi an chim bal lo. KIA sinah CC CB sinah meithal pe ti hlah un ti kha si loin Chinram hriamtlai phu ah CNA, CNF phu khat kan dir hna i a herh ning in kanmah lei nih kan chun chim chawn hna lai i hriamnam a herh ning in kan kan zel ti lai timi kha an timi hna a si. Nan pu le pawl bia chimmi lulak le an phuanmi lulak a sawpum le a pitla thang ti pawl bia chimmi kha online ah aupi hlah nangmah nih ṭha tein na thei lo i na hngal lo ahcun. Zei zei va ra va do ko a puai lo sakhan nan duh chung va lak ko Chinram cozah a si te dingmi cu Chinland Council i lak a si te ko lai. Capo si lo. A ruang cu Chinram chungah Pathian thluachuah pekmi cu Chinland Council si. Me aung hlan kan tai phat lai i kan tai hnu ah thil sining cu kan kalpi ti kan zoh te la maw? Ok, tuzan kan ruah khomi cu mai ve seh law thazang tu sau te kan ruat la ke ka dam pa lo. Ka khualtlawnnak in zan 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 tlai hnu ka vun phan ca khan thazang tu sau deuh kan ruat te hna lai. Ok, share tu tampi ra tuah ve ung la te nan hol kom tu ni ra zau ve ra thai ve na se. Ok, God bless you all. See you tomorrow night on time.